Sile hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzaan caan ah thawngṭha chim ding caan ṭha ka hmuh caah tampi lunglawmhnak ka ngei ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Kal colh ko usih law tuzaan rami vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Tuzaan caan ruah ṭi hna si tiah ka duhmi cu Filipi ngan pathum a hme 12 khan ka van rel hmanh lai. Filipi ngan pathum hme 12 ka rel lai. Hi thil ah hin ka tlam a tling cang ti a si lo i ka tling cang ti zong a si fawn lo. Sihmanhsehlaw a ka ngeitu cu Khrih kha a si cang caah cu thil cu ka ta si khawh nakhnga kaa zuam lengmang. Ka u le ka nau hna, cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si. Cucaah kawltung lei ah cun laksawng hmuh awkah khan ka tli i cu laksawng cu Pathian i Khrih Jesuh thawngin cunglei nunnak i a kan kawh hi a si. Kannih thlarau lei i nutling patling a si cangmi hna nih cun hitihin kan lungput ning cu a si awk a si. Cathiang kan rel Bawipa thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzaan caan ah hin kan tlangtar bantuk ah tlangtar bantuk i ka duhmi cu zeidah zoh a kan fial? Pathian nih hin zeidah a mi a fa hna hi zoh a kan fial timi hi tuzaan caan ah i ruah hna sih ti kha van chim ta ka duhmi si. Bible chirchan tampi ka lak lai i cu chung tu cun kan i ruah te hna lai i tuzaan caan ah Paul zong nih a timi cu Khrih ah nutling patling a si cangmi hna nih cun hitihin kan lungput ning a si awk a si. Cucu hi hi si. Hnulei thil kha philh i hmailei thil banh kha kai zuam a si tiah Paul zong nih Filipi ngan pathum 12 hlei nga karlak ah a kan cawnpiakmi te kha si. Pakhatnak ah Khrihfa mi hna nih hin Pathian nih a fale mi hna a dawtmi a fanu le a fapa le hna hi zeidah zoh a kan fial, zeidah zoh lo ding a kan fial? Abraham te nunnak zoh hmanh sih. Abraham le Abraham le Lot kha tiu Genesis ngan hlei kua kan zoh tikah Abraham le Lot kong kan hmuh. Kha lio ah an putu hna pahnih caan pahnih tein khual an tlawng i hmunkhat ah an kalṭi tikah Pathian nih hmunkhat i nan umṭi awk a si kho lo, nan i ṭhen a hau tiah a ti hna tikah na duhmi thim ti tikah thimter lio khan Lot nih cun zeidah a zoh ti si ahcun cunglei Pathian lei si loin vawlei lei a cuan i Jordan tiva nelrawn hrawnghrang, Sodom le Gomorrah hrawnghrang ti thing a ṭhat ning le vawlei a ṭhat ning le cinthlaknak a ṭhat ding ning vialte a zoh tikah hika hmun hi kai thim. Zeicahtiah hika ka i ka um a si ahcun seipiu yi ka tuah lai, mawimiu yi ka tuah lai i cuticun ka ṭha lai i ka rum lai i mi thluachuak ka si lai tiah a ruah i cucaah cun cuka caah thim ti kha kan hmuhmi si. Sihmanhsehlaw Abraham tu nih cun a thim lo pakhat hmanh. Zeidah zoh? Rumnak thluachuah zeizong vialte a ngeitu Pathian a si caah Bawipa tu kai thim ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian ai thim. Pathian nih khoika dah a kalter ti si ahcun thasine rawn bak ah a kalter i cuka lei tlang pang ahcun a kalter. Mah khakha Lot te nih a pakhatnak an rak thimmi cu ti simit in an tuak an tannak le hiti ka ti an kan khuasaknak ah kan cawlcanghnak ah kan tlam kan tling deuh lai timi vawlei mit cuan in an nunnak kha duh an rak i thim tikah a donghnak ah cun zeidah cang? Sodom le Gomorrah khualipi sual khawh chung i sual erlet i an sualnak khua a donghnak ah cun Bawipa nih a khanghmi khua kha a si ti kha pakhatnak ah langhter ka duh. Culawng cun a dim a dih dai sai hlah. Zeitindah ti rih na ti si ahcun Pathian nih nan umnak khua nan sual tuk cang caah hin ka khangh dih lai caah hin Lot le chungkhur kha rual hna nan khua nan inn le nan lo nan chuak lai i Sodom le Gomorrah khua hi nan zoh ti lai lo, hnulei khan in i mer in nan zoh ti lai lo tiah a fial hna. En ti vanmi hna nih cun an tlikpi hna an khua te an chuak i an hun teh tikah Lot nupi nih cun Lot nupi nih cun zeidah a ruah? A inn kha a mitthlam ah cuang, a thinlung mitthlam ah cuang. A lo a thinlung mitthlam ah cuang. Inn i a kaltakmi a sui le a ngun a lai thil hei ko si lai thil atu lio lai thil liar lar le si ca a lai thil le a ṭhi le a hlawn vialte le a motor le a neihmi vialte kha a tuak a tuak a tuak. A hawikom biasawng a tlerh ṭimi a hawile pawl kha van tuak. Cingla rualchan van tuak, a lo kal ci hawl inn pa chak thlang le ben uang ma sei ṭimi baphong a den ṭimi a hawikom rual hna van tuak. Thil kha tampi a hon tuak tikah nai hnu lei nai mer ahcun cite tungah nai cang lai a timi kha a thei ruahmah ko nain a van i mer vuahmah le cite tungah ai cang ti kha kan hmuh khawh si. Bam siang kai lio ah milai pasal pi tlangval pakhat bak kan van kal ve i nungak kan van hmuh hna i kan van lonh tak hna, kan van i mer i kan van zoh mi hi cu aw a sawsawh cu kan zoh hna lo cu tiah kan sia pa nih a rak kan ti bal caah. Cucaah cun Lot nupi zong nih ai rua ai rua ai rua i ci tuk ah kai cang kho timi bia thei ko nih a van i mer mi hi cu a sawsawh si lai lo. Zeidah si? A ngaihchia a thilri vialte le kha vialte suilung chaw hlawn a ngeihmi vialte le a rak tlon lennak tanyo sin a ngei tuk tinak si ko cu. Tanyo sin a ngeih tuk ca cu tanyo sin a ngeih tuk mi cu zoh lo num kho bak lo, kir hnawh lo num kho lo. Cucaah a hun zoh tikah cite tungah ai cennak a si ti kha kan hmuh khawh. Israel tuanbia zong hmanh u. Israel tuanbia kha Egypt ram ah kum 400 le kum 30 sal ah an ta. Pathian nih cuka hmun cun a chuahpi hna i ramcar ah kalpi hna kar an hlang cuahmah le lampi a Bawipa nih lam a hruai le zei si kha Israel mi pawl nih Egypt ram an ngai peng a ti ko kha. Israel mi pawl nih Egypt ram an ngai peng. Egypt ram i Putin an le ham huai zong kha an ngai a ti kha. Bawipa thinhung tuk. Sel nan cannak chun kan chuah hna i nan hnulei i mer ti lo dingin, nan hnulei kir ti lo dingin, nan hnulei thil kan ngai ti lo dingin ramcar chungah ram in Kanaan ram ah kan hruai cang hna lai. Zei ruangah dah nan hnulei nan i mer lemang? Zei ruangah dah nan hnulei thil nan ngeih lemang? Zei ruangah dah sal can lio i nan rak um lio i nan nun ning kan nan ngeih ṭhan lengmang? A ti hna le an phun an zai tuk tikah Bawipa nih zeidah a pek hna ti cun meirul a pek hna ti kha Pathian bia kan hmuh khawh mi si. Cucaah thlarau lei in ka chim si ahcun nihin i a ummi vialte cu Pathian dawtnak a theimi kan si. Jesuh Khrih cu khamtu le ka bawi si ti a ṭha te a cohlangmi kan si dih tiin ka hei ruah ko. Pathian dawtnak a ngei ciami kan si hnu zong ah hin Egypt saltannak i kan chuah hnu zong ah hin maw tisa kan minung sinak he a thi ve rih lo caah hin tisa in kan rak tlonlennak Pathian dawtnak kan rak theih hlannak le vawlei chaw le va le vawlei thil sining le vawlei nuamhnak vialte kha ngaih a fawi tuk, hnulei i mer i zoh ṭhan a fawi tuk ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun Pathian bia nih kan cawnpiakmi cu zei si kan ti si ahcun ka dawtnak nan cheih cang hnu in sal chungin Satan sal chungin nan chuah cang hnu Pathian dawtnak nan hngalh cang hnu in vawlei khuacuanh ning in makhua cuan lai ci u. Nan rak i nom tawnnak, nan rak tlonlen tawnnak Pathian dawtnak nan hngalh hlan i a thaw a nam ti nan rak timi vialte kha maw cuan ti hlah u, hnulei kir hnawh ti hlah u, nan chak ciami kha maw ei hnawh ti lai ci u. Cucaah cun kha vialte kha zoh loin hmailei ah kan kamhmi hna ram tu ah zumhnak kal ko tli ko ti kha Pathian bia nih kan cawnpiakmi hong si ti kha langhter ka duh. Abraham, na chungkhur khar he na chuahtak lai. Zumhnak in kan zumhnak in kan hruaimi tu ah khin na kal lai. Cu ahcun thluachuah tampi kan pek lai te. Lot te zong kha timi hna cu nan umnak nan khua he nan chuahtak lai. Nan hnulei nan i mer tak lai, nan i mer lai lo. Nan hlam ti lai lo, nan cuan ti lai lo, nan kir hnawh ti lai lo. Kan hruaimi hna lam tu an kal ko, cuka hmanh thluachuahnak kan pek hna lai ti kha Lot le a nupi zong kha Bawipa nih vancungmi hmang a chuahpimi hna a si. Sihmanhsehlaw Lot nupi cu zumhnak in Pathian nih lam a hruainak lei tu a si ti loin hnulei thil kha a cuan a ngai ṭhan lengmang i mah cu nih cun cite tungah i cannak a si ti kha langhter ka duh. Nang na nunnak ka nunnak zongah cu cu si. Pathian dawtnak kan theih hnu zongah hin Pathian dawtnak kan rak theih hlan i kan khuasakmi, kan nunning, kan hawikom, kan rak tlaihchanmi, kan dinmi, kan eimi, kan tonghthammi tete, kan hawinu kan hawipa tete, kan rak i nuamhnak, kan kal tawnnak thilri kha kan ngai peng. Khakha hlam ṭhan ti hlah u, ngai ṭhan ti hlah u, zuanhnawh ṭhan lengmang ti hlah u. Zeicahtiah cu thil cu na thlarau nunnak ah an hrawktu le cite tungah an cantertu le na thlarau nunnak ah rocar in an tuahtu thilri a si. Ci tatung ngaingai nai cen lo hmanh ah na nunnak ci tatung bantukin rocar lak i aan tuahtu dingmi thilri an si caah na hnulei mer hnawh ti hlah ti hi cuan ti hlah zoh ti hlah ti hi hi cathiang in kan hmuhmi te tlawmte nan theih cia si ko nan thazaang pek ṭhan kan duh hna. Zumhnak i kan rocarnak kan derthawmnak khi a ruang tampi lakah pakhat a simi cu hnulei thil banh ṭhan si sual banh ṭhan si hlan i kan rak Pathian dawtnak kan theih kan nun a hong hning hno le cu tikah kan ning ning no Pathian nih lam a kan hruai kan ti cuahmah kar kan hlan cuahmah lio ah phutuk tiah sual ah kan tlu siloah phutuk tiah kha bantuk thilri vawlei ti sa thil kan hun banh ṭhan tikah kan nunnak a hun rocar ṭhannak khi khi ruang ah khan ai telmi pakhat a si ve. Cucaah hnulei thil kha cuan hlah u, zoh ti hlah u, ban ti hlah u, mer hnawh ti hlah u ti hi zumtu kan nunnak ah a biapi ngaingaimi pakhat a si ti kha langhter ta ka duh si. Mathai ngan 14 a hme 28 Mathai ngan 14 chung kha van chim ta ning la. Galilee rili hi hiti a tung khi pe meng 12 hrawng sau an ti cu. Cukhat a phei hi meng 9 hrawng sau an ti a ngan taktak cu. Cuka ahcun i Judah mi pawl nih an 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 neihmi cu Galilee rili cungah hin khuachia um an ti cu mi thla um an ti. Cucaah cu khuachia mi thla cu zanṭim nazi pakhat pahnih hrawng ah aa chok tawn i cu rilipi cu a vel tawn. Cu rilipi cu a vel tikah hin aa chawh tikah hin ee mah cu i rili cu thlichia a hrang i tilet a tho i cuticun khuachia he mi thla ai chok tawn ti hi Judah mi pawl nih an zumhmi si. Laitlang zong a si ko cu lungpang ṭha deuh tibual ṭha deuh unawng kan hmuh ahcun khuachia an um kan ti le kan ṭih hna le hi phunphun basi kan phai bantuk cucu an rak neihmi si. Cucaah cun Johan tuna tunai Matthai ngan 14 Johan cak zongah langhter bantukin Matthai ngan 14 chungah kan hmuhmi cu zei a si? Bawi Jesuh cu hramhram in siangpahrang si awkah tlaih an timh tikah khan Bawi Jesuh Khrih cu lo ko tlang cungah kai thla cam e thlau. Kha tikah a zultu hna lawng kha anmah lawng kha Galilee rili cungah an khual an tlawng zan ah. Zan ṭim khuamang ah a ti, thlichia hrang a ti, tilet a tho ciammam le awlokchong in an um a ti. Cu lio ah cun Bawi Jesuh Khrih cu ti cung bak ah rak ra. Peter nih a hmuh tikah zei ti colh direct in mithla bak a si ti ko. Mithla bak a si ti. Cu lio cun Jesuh Khrih nih mithla ka si lo. Jesuh Khrih keimah kha ka si ee. Nan thinphang lo nan cungah daihnak um ko seh. A van ti hna le a van chawnh hna le Peter nih zei ti Bawipa nangmah kha Jesuh taktak na si hi. Bawipa nangmah kha na si taktak ko a si ahcun tilet cung pin ra tiah rak ka ti ve lak ra ve lai ti cu. Kha tikah Jesuh Khrih nih rak ra a ti le Peter cu palut a tho le zeihmanh ka ruahmi nei lo a chimmi bia bak kha palut tiah a zumh colh le rak ra a ti le lawng cung palut a chuak le tili tilet le thlichia lak bak ahcun Peter cu a kal thluahmah ti kha kan hmuh khawh. Peter cu a kal thluahmah le Jesuh Khrih le cu van ban thluahmah le ra thluahmah ko le cu thlichia le tilet a tho cuahmah mi a kal thluahmah ko le cu vial ah cun a lung ma van fim hnga maw zei ma tuah kha a pawng kam van i zoh le thlichia a hran ding le tilet a thaw ding a hmuh tikah khan ti a ṭih i ti a ṭih le cangka an ti chungah a tla ti bawi ka chan me ti tikah Jesuh Khrih nih a tlaih i Peter kha a chuah i a chanh manh ka langhter duhmi cu si vawleicung kan nunnak ah hin zawtnak, fahnak, lungretheihnak, harsatnak timi hi a um zungzal, ahohmanh kan luat lo. Bawi Jesuh Khrih zong nih a kan cahmi cu hi si. Vawlei nih hin harnak an pek bak hna lai ti. Cucaah cun harnak tong lo ding in thla kan cammi khi ngaingai taktak ti ahcun a si lem lo. Kan cam len zong kan luat hlei lo. Zeitluk piangthar pa zong a zaw ko lai. A piangthar lo pa zong zaw ko lai. Jesuh Khrih zong nih amah hrimhrim nih dawh ton cio. Vawlei nih hin harnak an pek bak hna lai ti. Vawlei nih hin zawtnak an pek bak hna lai. Vawlei nih hin fahnak an pek bak hna lai. Vawlei nih hin lungretheihnak, buaibainak a phunphun tong cheng an pek ko hna lai. Sihmanhsehlaw va ṭih hlah u. Keimah nih ka tei cang a ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ni caan ah zumtu a simi vialte kan dihlak hin aw inn bil kong ah kan lungre thei cio ko lai cu. Kan ngandamnak ruang kong ah kan lungre thei cio ko cu. Kan fanu le kan fapa kong ah kan lungre thei cio ko cu. Kan u kan nau kong ah kan lungre thei cio ko. A phunphun ah vawlei ah hin zawtnak a phunphun um ko lai. Fahnak, accident tonnak la a phunphun harnak phun zakip kan ton ko lai. Sihmanhsehlaw hika zawn ah kan hmuhmi cu Peter nih Jesuh Khrih kha thlichia tilet a um lo ruangah a kal khawh si loin thlichia le tilet a si um ko nain Jesuh Khrih bak kha zoh in Bawi Jesuh Khrih bak kha a bia i hngat in Bawi Jesuh Khrih zoh in zumhnak he a kal tikah thlichia le tilet cungah hnangam tein a kal kho. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih zoh hram kha a von ngol le cangka in thlichia le tilet a zoh le cangka khan zei si ti chungah tlak hram ai thawk ti kha kan hmuh khawh mi si. Ni caan ah Bawi Jesuh a zohmi hna nih cun na bil tam ngang lai, nan chungkhur kha simpi lo ngang lai nain Khrih thawng in lunglawm thanuam tein kar nan hlang kho ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa a zoh ve lomi caah cun bil lawng a zoh pengmi, income le a chuakmi lawng a tuak peng i zeidang tuak ṭung lo i va le ṭhat lonak lawng, va le tlamtlin lonak lawng a zoh pengmi, nupi le tlamtlin lonak, nupi le chambaunak lawng a zoh pengmi, fa le hawi fa lo lonak lawng te a zoh pengmi, u le nau hawi nu u le nau a lo lo pengmi ti bantuk le Khrihfabu zongah kemking lo zongah tlamtlin lonak le chambaunak le awlokchonchonnak le lungretheihnak le lai lai lei ah tangka kuat an hau le cuai khai ti lawng a zoh pengmi caah cun na nun zeitik hmanh ah na lungre thei peng lai. Ti chungah na tla peng ko lai. Harnak chungah khan um peng ko lai. Cu lungretheihnak nih cun chun chun zan zan an den peng ko lai ti kha fiang tein hi bia kan hmuh khawh mi si. Cucaah pei Bawi Jesuh Khrih nih na zumhnak a va hme dah aw, na zumhnak a va hme hringhran dah, keimah hi ka zoh hme ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi, a kan cawnpiakmi a si ti kha langhter ta ka duh. Cucaah cun pei Paul lila nih Korin chungah a timi cu Khrih nih a ka pekmi ṭhawnnak thawng hin zeizong vialte hi ka tei khawh ko hna ee. Harsat zong hi zeidah a lawh ti ka hngalh. Rum zong hi zeidah a lawh ti kha ka hngalh. Lungsi hnangam tein um ka thiam cang. Khrih nih a ka pekmi ṭhawnnak thawng in tiah Paul nih a langhtermi kha Paul hi harnak a ton lo si lo. Paul hi ral a neih lo zong si lo. Filipi cauk a ṭial le bang hi cu aw Rom chung i a thi lai te thong a tlak lio si cu. Cu ahcun dawh voi 13 bak hi rejoice timi i lawm ko u timi hi voi 13 a ṭial cu an thah lai dawh si cang cu e. An ka thah lai ti ai theih. Hi hi ka bitaling zong mah phunphun in Rom nih an ka hrem lai ti kha ai theih tuk. Sinain lunglawm tein um ko u. Keimah lunglawm tein ka um bantukin um ve u. Zeidah a lawh, sifah zeidah a lawh, hrem zong zeidah a lawh, harsatnak zong zeidah a lawh ti kha ka hngalh. Sihmanhsehlaw Khrih nih a ka pekmi ṭhawnnak thawngin hi thil vialte hi ka tei khawh ko ti kha Paul zong nih a kan cawnpiakmi si. Ni ni caan ah na chungkhar tlamtlin lonak lawng na zoh peng i na zawtnak doctor te i an in zoh lengmang i an in khen khawh lomi lawng na zoh peng ahcun na sivang peng la kholh let cungah na sivang la nar cung zong na sivang la na doctor cung zong na sivang la nai ṭhial lengmang lai nan zei pipa sala lo. Ka langhter duhmi cu hi si. Kan zawtnak le kan fahnak le hawi kan tluk lonak le kan chambaunak le kan leiba le kan bil le kan harnak lawng te kha zoh ding hi Bawipa nih a kan fialmi si lo. A kan fialmi cu cu harnak vialte an teipiak khotu Pathian tu kha zumhnak in zoh ko ti kha Bawipa nih a kan fialmi a si. Cucaah cun lawmh nan duh maw? Hnangam nan duh maw? Dai tein nunnak hman nan duh maw? Khrih zoh hna sih. Pathian nih zeizong vialte a khan khawh ko. Na upa kongah, na nupi kongah, na fale kongah na lungre a thei tuk. Zei pipa na tuah kho hlei lo, na lungre theih thawng. Si lo maw? Mathai ngan paruk ah timi cu lungre thei le awlokchong va um hlah u kan ti hna. Zingka tein nan tho tuan tein bil le khau kong an in ruat. Bawipa nih a dawtmi hna fale cu an hngilh kar ah an herhmi vialte a pek ko hna. Nihin ni lungretheihnak pi nih thaizing ca i lungretheihnak i chapchin a herh lo a ti ko kho Mathai nih. Cucaah na langhter dingmi cu Pathian kut ah um ko, Jesuh kut ah um ko, Bawipa kut ah um ko, Bawipa nih a ṭha bik khua khan te ko lai tiah Jesuh Khrih kha zumhnak rin ko u law hngatchan ko u law kar hlang ko ti kha hi Cathiang nih hin a kan cawnpiakmi. Cucaah Khrih zoh hi harnak si lo Khrih tu zoh hi Pathian nih a kan fialmi a si ti kha langhter ṭhan ka duh. Number 13 31 a tawinak tein ka chim la tu zan lei. Number 13 me 31 ah Kanaan ram ah zei si Israel mi pawl hna kha Pathian nih lam hruai hna le Kanaan ram ah Promised Land timi ah Pathian nih cawhnek le khuailiti a luannak khua ah tiah ram ah a kalpi hna lai. Cu a kalpi ni an phak hlan ahcun Moses nih ram ngiatu a thlah hna. Ram ngiatu a thlah hna le mah cu acun minung 12 an kal. Tutan zong ah kan ram ah ram ngiatu ah hei te ko sih. Keimah le sia cung le kan pastor pa kan kal le kan hmuh ning kha aa khatmi zong tampi ma aa khat lo zong tampi um ṭhiam. Kha kha cu phun dang va si seh la. Tutan ah ram ngiatu ah thlah ve hna lai an kal le te. Minung pahra nih zeidah an hmuh kha ti si ahcun. Kan va kalnak ding ram cu a ṭha an ti. Misur zong hi pahnih pu bak si an ti. Thlaikheu vialte a ṭha tuk an ti. An minung hi an tefa cu an ngan tuk. Laipa le Mirang pa bantuk kan si cu. Laimi ti hi Mirang pa kan zoh ning hna bantuk hin annih Israel mi pawl pum rua ṭha kan ti nain annih Kanaan mi pawl cu an ngan tuk mi ngan pipi hin si. An ngan tuk e te. Pakhat an hriamnam ṭha. An haukuainak vampang a ṭha. Culawng cu si rih lo. Annih cu minung an tam. Cucaah cun zei an ti kha a zei te hmanh kan tei hna lai lo. An chim kan li lo cu. Pakhat nan li a tel lo. A hmaan mi lawng te si. Kha in hal tu hna ning e. CDF pawl nih Kawlram pumpuluk khi kan lak kala ti khi va si seh la. Thantlang CDF pawl nih te ko si. Silole Laitlang CDF nih te ko si. Kawlram pumpuluk pi kan lak dih lai. Sapat in Kawlram ka kan thuat hna lai ti hna seh la. Kha Israel mipi nan si maw? Atu ah kanmah he a thlahmi he si si la. Ti si la zei nan ti la. Nan zum lo men lai cu oh Israel pawl kan mawhchiat ngai hna la maw? Hi hna pawl zong nih an ti bak cu an ngan pipi cu ticun kan tei bak hna lai lo an ti le mipi zong nih an ti bak a si bak kan tei hna lai lo an ti ko. Zeicahtiah an ral hna an ngan tuk cu teh an ral hna an pumrua ṭha tuk an hau an hruang vialte raltuknak hriamnam bantuk si le hau ruang cu an himnak si le a ṭhat tuk tikah kanmah Israel mi kum saupi ramcar i a kal cuahmah mi hna pawl nih a zeite hmanh kan teinak hnga ding a lam lo ti kha hi hna nih an zohmi cu a si. Hi pahra an zohmi an palh bak lo, lih zong si lo, an palh lo. Sihmanhsehlaw hi pahra nih zeidah an zoh ti si ahcun khattelei ral hna i an thazaang lawng kha an zoh. Nan van fiang thiam no? Khattelei i an ral a simi hna i an ṭhawnnak le an thazaang le an thilti khawhnak le an minung tamzat le an sining lawng kha an zoh i zoh an philhmi cu cu cunglei zoh an philh ve ti kha langhter. Sihmanhsehlaw minung pahnih tu nih cun Joshua le Kaleb nih cun zeitindah an ti ti si ahcun khi ka i nan chimmi hna an ngan, an ṭhawng, haukulhnak a ṭha, an ram a ṭha, nan chimmi vialte a hmaan dih. Sihmanhsehlaw tuak u, Egypt ram ramcar chung kan rat i nihin ni tiang hi lamthluan kan kalnak ah hin kan ṭhawn ruangah maral kan tei, kan fim ruangah maral kan tei. Zei ruang ah dah ral kan tei? Jehovah Pathian a nungmi Pathian nih pei a kan umpi caah kan ral vialte kan teinak si cu. Cucaah cun kan Pathian caah cun hi hna pawl cu zeiti an hme tuk ee. Kan tei ko hna lai ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. David le Goliath kong kha zoh tu a si. Samuel pakhat 33 17 ah zoh u law. Goliath cu a sang tuk i a ngan tuk i pe ku hrawng a ngan caw an ti caw. Catluk bak i a nganmi pa. Mah cu pa Philistine ralkap pawl an ṭhawng tuk ve le Philistine ralkap pawl le Goliath nih cun dawkaw Israel mi pawl kha varal le varal an hauh hna le nan lak minung chuak u kan in thah hna lai an ti le thla khat chung bak an au hnawh hna cu ei tuak u thla khat chung bak nang ngam maw chuak u nan lak i ṭhawng cem kan i chuah u kan lak i ṭhawng cem kan i chuah ve lai kan i chei lai le kan in tei hna si le Israel mi vialte nan dihlak in kan sal nan si lai nan kan tei ve le nan sal kan si ve lai kha rak chuak u an ti hna le tua a khawn hnawh peng hna le thla khat chung bak Goliath nih Philistine ralkap pawl nih an au hnawh hna le zeiti Saul le a ralkap cu ka kha zong an holh ngam lo ahohmanh nih an chuah hnawh ngam lo zeicahtiah Saul zong cu Pathian chiti thuhmi a rak si bal kan ti nain Israel siangpahrang a si kan ti nain Saul thawk in siangpahrang a ralkap vialte nih khan ahodah an zoh ti si ahcun Philistine ralkap an ṭhawn ning le an ngan ning le Goliath a ngan ning hi a zeiti hmanh kan tei lai lo an ti le ahohmanh nih an do ngam bak lo. Tong te in tong te in an rak in dih. Israel mi zong nih an rak nam ngam lo tong te in an i tin dih. Cu lio cun David pangakchia te tukhal pa te a rak ra i ziah zeitin na van ti tikah cuti cun an ti tikah David nih zeiti keimah nih ka doh lai. Ka ṭhawnnak si lo. Pathian nih hin a rak ka umpi caah tu ka khal lio ah hin chiandeih a rak ra i ka thah. Cenghngia a ra i ka thah. Ka rak thahnak ka ti khawhnak vialte keimah ruang ah si lo. Pathian ṭhawnnak ruang ah si le hi pa zong hi Bawipa min in Bawipa ṭhawnnak thawng ka doh lai ka tei lai. David nih amah i zoh seh a ngam bak la lo. Zeitin me ka tei la khi pa kha cu tila a neih zong na i ngam la lo. Sihmanhsehlaw David nih a zoh bak mi cu amah ṭhawnnak ai zoh lo. Amah tham cu zei si lo ai thei tuk ko cu. Sihmanhsehlaw a zoh mi cu zei si Pathian ṭhawnnak thawng ka tei ko lai ti kha Bawipa a zumh. Bawipa nih ṭuanvo a lak lai ti kha a zumh. Bawipa thawng hi ral ka tei bak lai ti kha a zumh i ral ṭha tein hriamnam zeihmanh ken lo in a kal ngam ko. Ṭhai ṭholh la chai pakhat ai ken le a kal i a do i a tei ti kha kan hmuh khawh mi si. Israel mi hna Kanaan an cawn lio zongah minung pahra hna nih cun an ralpa ngannak le an ralpa ṭhawnnak le an ralpa thil ti khawhnak le an ralpa ummi dirhmun an zoh tikah kan ti kho bak lai lo ti kha an zohmi si. Saul siangpahrang pa le Israel mi pawl nih cun Goliath a ṭhawnnak le a ngannak le Philistine mi hna an ṭhawnnak lawng kha an zoh tikah kan tei bak lo kan ti kho lai lo an ti le an ngamh bak lo thlakhat chung an in. Sihmanhsehlaw Joshua le Kaleb nih cun Pathian thawngin ramcar chung vialte Bawipa thawng kan ral vialte kan teipiaktu Pathian si caah Kanaan ram zong kan va kal lai kan va lak lai cuka ram ah cun kanmah khua kan sa lai an ti Bawipa nih a kan pek cang an ti. David nih Goliath a ngan tukmi pa zong Bawipa sunparnak si lai zeicahtiah Bawipa nih hi pa hi a tei lai hi Bawipa sunparnak a langhnak ca si lai ti a tuk i a tei. U le nau hna Khrihfa mi hna hi chungkhar ral kan nei cio. Kan fanu le kan fapa hna nunnak ah Satan nih rian a ṭuan i kan dawt tukmi kan fanu le kan fapa lila hmanh hi kan te kho cio hna lo. Kan dawt tukmi kan fanu ral hi kan teipiak kho lo. Kanmah nak hna kan fanu le kan fapa le holh an thiam deuh cang, ca an thiam deuh cang. Mirang holh an te kho deuh cang, thil an thei deuh cang. Kanmah hrawnghrang nih cawnpiak ding ah ti ti awk ṭha ti lo. An lung kan thleng kho hna sai ti hna lo. Kanmah nak thil an thei deuh. Nupi le karlak ah Satan a chuak. Kan nupi le nunnak hna thlen ve ding hi a vale nih a ti kan ti khawh mi si ve ti lo. Kan pasal le nunnak hna a ṭemṭawntu hna um ve ai. Zu ma sa ma ri thai si ma si lo ah maw casino ma si lo ah nuamhnak phun zakip ma si lo ah thil dangdang pi pum huam lo nak maw Satan nih ral phunphun ṭuan. Kan vale te hna nunnak thlen ding ah nupi le hna a fawi lo. Cu ve bantukin kan u kan nau an um ṭhiam. Kan u kan nau hna nunnak thlen hi a fawi lo. Kanmah nih kan tuah khawhmi um lo. Cu ve bantukin aw kan ngandam lonak kan zawtnak hna kanmah tein kan i thlop kho lo. Kanmah tein kan tei khawhmi ral si lo kan zawtnak kan dam lonak hna hi. Finance chaw le va khuasak tintuknak kan bill kan ei awk kan din awk kong kanmah tein kan i ti khawhmi um lo. Cu tikah zei si kan lung a dong tawn ko lo maw? Ka vapa cu ka chim lengmang le ka lung a dong cang kum cu zat seh ka lung dong ka huam ti lo. A chim zong ka huam ti lo a si paoh siseh. Ka nupi cu ka chim lengmang si paoh siseh. Ka fanu le ka fapa zong ka ti lengmang le ka huam ti lo. An lungfim cang an sining paoh va si hna seh. Lungdong a fawi. Zeicahtiah nangmah thazaang, nangmah thlacamnak, nangmah ṭhawnnak in dahawh thlen na timh peng caah ka timh peng caah si ko lo maw? Nangmah ṭhawnnak le nangmah thazaang le nangmah thlacam khawhnak ruangah thlen na tim lengmang ka tim lengmang caah hin kan thleng kho naisai na lo. A donghnak an zei si kan lung a dong. Kan lung a dong le za seh a cai thlacam ka huam ti lo tiah a sung kan pek tawn ṭheo. Ka chim kho ti lo ka ti kho ti lo tiah kan ti ṭheo. Sihmanhsehlaw hi ral a dotu ni hna nih cun anmah ṭhawnnak in doh an i tim lo. Pathian ṭhawnnak in doh an i tim i cu Pathian nih cun teinak a kan pek ko lai ti ruahchannak he ral an tu an do ti ka langhter ka duh si. Cucaah nangmah fimthiamnak nangmah ṭhawnnak in na chungkhur khar remh na timh paoh le na fanu nunnak remh na timh paoh le na ngandam lonak le nan piatana vialte phisin na ti tikah na phisin khawh lo na phisin khawhmi hnih kha zong cu um ven lai nain na phisin kho lai lo. Cucan Pathian ṭhawnnak in zeizong vialte kan tei khawh ko Bawipa thawng in Bawipa thawng in teinak a si ti kha ni ni caan ah hi cathiang nih a kan cawnpiakmi a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Cucaah na nunnak ka nunnak ah ral tampi na ngeihmi hi Bawipa thawng in kan tei khawh ko Bawipa thawng zeipaoh a si kho ko ti hi kan thlacamnak kan zohmi si ko seh ti kha chim ṭhan ka duh. Number 21 pali pakua Israel mi cu tunai ka chimmi ka van peh ta ning la. Israel mi kha ramcar ah an rak ra cuahmah i an vui an vai Egypt ram kan ngai cu e khai bang an ti tikah Bawipa a thing hung e Moses meirul thlah hnawh hna an ngaih tukmi cu phundang ka chim si ahcun kha an ngaih tukmi cu si tuah hna seh meirul thlah tuah hna ti meirul a thlah piak hna meirul hmanthlak hi Pharaoh hmanthlak si an ti meirul a thlah piakmi hna Pharaoh hmanthlak si ti si Pharaoh kha a pek hna e ti meirul nih cun a kal ciammam i a cuk hna i Israel mipi kha tam tuk tein thi Nan ngeih lengmangmi Faro cu in uk hna sehlaw nan tisa, nan thinlung, nan thlarau thattu ding lawng si, Satan si ti kha hmanthlak a langhtermi si. Meru a thlah hna le meru nih zeidah tuah hna a cuk hna i a thah thluahmah hna e ti. Sihmanhsehlaw Moses nih thla a cam ṭhan tikah Bawipa nih darul tar a ti. Darul na tar lai darul a zohmi paoh nih damnak an hmu lai darul a tar piak hna. Cucaah cun cuka i ummi vialte nih darul cu an hun zoh i ti. A zohmi paoh nih damnak an hmu. A zohmi paoh nih damnak an hmu. Khrih hmanthlak langhnak a si. Cucaah langhter ka duhmi cu hi si. Israel mi cu darul nih a cuk hna le an ke ah maw an tak cungah maw hma a um le Cuka zawn i Moses i darul a zohter tik hna an dam i an hma cu an hmape cu a lo lo. Meirul nih a cuk hna an hma a um. Sihmanhsehlaw darul an zoh tikah zeisi an dam sihmanhsehlaw an hmape a lo lo. Sihmanhsehlaw rul nih a cukmi hna sivai ruangah ahohmanh an thi ti lo ee. Ahohmanh an thi lo an dihlak damnak an hmu ti kha ka hmun Bible kan zoh tik kan hmuh khawh mi ti a si. Langhter ka duhmi cu si. Satan nih hin hnulei thil hi zoh an kan fial peng. Na sualnak hi zoh an fial peng. Na tlamtlin lonak ka daw Satan nih cun chim a huam tuk cu. Kan senior pastor chimmi kha kaa hrawm ngai cu. Satan nih hin cun na tlamtlin lonak te kha nangmah le nangmah kha an hmuhter peng. Khrihfa pa ṭuan ding zong nai tlak lo ning. Pastor ṭuan ding zong nai tlak lo ning. School siam ah ṭuan ding zong nai tlak lo ning. Mipi hmai a lut chuak ding ah nai tlak lo ning. A thli te na ziaza vialte kha an zohter la. Nan nu he nan i pehtlaihnak zong kha an zohter la. Hlan lio in na pianthar hlan in na ziaza vialte kha an zohter dih la. Cu ahcun kha lio i na hawikom hna ka duak ti hna nan van i tong thulh la. A phunphun kan va zoh la, a van i ton le cangka eh ka duah hlan lio i nan chatlik tang i tangka kan fir kan i theih ti maw hei ti bantuk. Keimah hna hi Laitlang ka va tlung lai khi kan ngakchiat lo fu fudum kan rak kel mi fu hna kan rak fir lak kan hawikom ṭha ṭha hna lak ruah pak lo pi hna kan van i tong thul hei ti bantuk ka hei langhter mi cu khi si. Na sualnak le na tlamtlin lonak le na chambaunak kha Satan nih cu a chim a huam tuk. Na hawinu hmang in a chim lai, na pawngkam hmang in a chim lai, na theihhngalh sin a chim lai, na tlamtlin lonak kha chiat maw an zohter peng lai. Zeicahtiah na hma i zoh seh thi seh ti dawh duh cu. Darul tarmi kha zeiti Moses nih nan hma ka zoh ti hlah u. Nan hma lawng te ka zoh ti hlah u. Nan ca a thimi Jesuh Khrih vailam i an tahmi darul tu hi zoh u ti ka idea si cu. Cu a zohmi paoh cu nan nung lai. Pathian ṭhatnak zoh u. Pathian ṭhatnak zoh u. Pathian nih misual hna an dawtnak hna kha zoh u. Pathian nih zeitluk in dah an zaangfahnak hna zoh u law cucun pei zungzal nunnak nan hmu lai cu nan nun lai cu ti kha a kan cawnpiak mi si. Cucaah u le nau hna, nihin ni ah hin kan dihlak tein ahohmanh he a ngaingai te a sual lomi kan um lo cu. Kan lak i a ding cem kan timi zong he a sualnak le kan sualnak a khat lo cu. Hika ummi vialte kan dihlak in ahohmanh mitling kan um lo. Keimah thok nangmah thok in. Kan sualmi tu ai dang ai dang cio lo si. Pakhat nih tahchunhnak ah khaini hmawm sual tuk ti men lai nang khaini na hmawm lo nain khaini hmawm mi nakin mi kong ceih ah na ṭhawng deuh. Kha Bawipa ngan chai khat khu taktak ti a cu mu. Pakhat zu a ding ngang hnga. Sihmanhsehlaw nang kan na ding lo ngang na ten a phunphun kha thli tein na tuahmi thil tampi um ko la. Na lungput hna ṭhalo ngang ko la ti bantuk. La ka langhter duhmi cu kan dihlak in a tlingmi pakhat hmanh kan um lo. Mi chambau lawng te kan si. A luan ciami kan nunnak ah hin minung tahnak in sualnak phun zakip kan tuahmi zong um ko la sihmanhsehlaw hika zawn nih kan cawnpiak duhmi cu na sualnak lawng te a luan ciami lawng kha zoh ti hlah. Pathian ṭhatnak le Pathian vel le ṭhatnak tu kha zoh law cu thawng cun na nung lai ti kha kan cawnpiak mi si. U le nau hna, nan tlamtlin lonak lawng ha zoh lai u ci u aw. Nan nupi le tlamtlin lonak le nan pasal tlamtlin lonak le nan fanu le nan fapa tlamtlin lonak le nan chungkhar tlamtlin lonak le nan khuasak tin tuknak le nan harnak le nan rokchonnak le leiba tam tuk kan neihnak le lai le tang ka kuat a hau tukmi tam tuk kan neihnak le chungkhar i kan lungdonghnak le tlamtlin lonak le kanmah pumpak zong in misual kan rak sinak le Pathian duh lo ning kar a rak hlangmi a tlu rilmi kan rak sinak lawng te kha maw cuan chitchet lai cu. Pathian dawtnak na ngeih hnu cun kha thil vialte ka philh zuam law kha thil vialte ka zoh ti la. Na ca i a thimi Jesuh Khrih dawtnak tu ka zoh law cu le tu fak ping kar hlan tu i zuam ko ti hi mah hi ka bia hin a kan cawnpiak mit pe thazaang pek kan duh ṭhan hna si. Donghnak ah kan bia kal si law Philippi ngan pathum a me pakul 12 hleinga kan zoh a si ahcun pakhatnak ah atu ka chimmi Moses ka rak zoh hmanh u. Pathian nih hin vawlei cungah Moses tluk i a lungsaumi an um lo. Vawlei cungah Moses tluk i a lung a saumi le Pathian nih a hmanmi pa an um lo ti awk a si. Cu tluk i a simi Moses cu a ngaingai te ti lo cun lainawng dawh rak si ve cu. Israel mi pawl hna cu lio ah Egypt mi pawl he an rak si lio ah leklak Egypt mi a rak that bal ve mi a rak si ve cu. Pathian nih rak auh zong a fawi te a duh ve lo mi dawh si kha. Zeiti kha? Holh chum ka ka sele ka tuan kho la lo. Na ka fial mi rian he ka ta kho la lo. A ti lengmang ve mi dawh si kha. Amah zong cu mithat lainawng a si. Cun a ministry rianṭuannak kan zoh tik zongah Moses hi chambaunak tampi a ngei ve mi pakhat a si ti kha langhter ka duh. Cu lawng si lo David. David cu Pathian thinlung putu tiah an kawhmi si. Asinain David nun hi zoh ula ai dawh maw tiah ai dawhnak tampi lakah ai dawh lonak tampi um ve ko. Tuah ko la zei si ral a tu peng. Ral a tu peng ral kha tu peng lai. Pakhat. Cu lawng si lo a pahnihnak ah zeidah tuah kan ti si ahcun nupi tampi nei. Cu lawng si a nupi le lawng a za lo in a salpa Uriah i a nupi kha Bathsheba kha nupi ai tuah fawinak kan chim si ahcun nupi ai tuah. Cu lawng cu si lo kha a sualnak kha Bawipa sinah confess sual ngaihchihnak tuah lawng zeidah a tuah ti sin a sualnak piah te na tu ka phisin ai tim. Cu phisinnak dingah zei si a vapa bak ramlak ah ral ram ah kalter a vapa bak a thah kha. Cu lawng cu si rih lo kan hnu zong ka chim cang kha Second Samuel ah ka chim cang mi David palhnak nganpi pakhat a si kha pahnihnak ah palhnak ngan bik cu milurelnak a tuah kha Israel mi vialte milurelnak a tuah ciammam le zeitluk in dah keimah kuk chungah ka ṭhawn le ka ralkap an tam le ka pennak he a kau tiah milurelnak a tuah ciammam le Bawipa thin a hung tuk le minung ceilak te Israel mi pawl a thah hna kha kha Pathian thinlung putu David kan timi pa kha a rak si bal. Peter zong kha zoh u. Jesuh Khrih zultu Peter kan ti lengmang mi pa zong hi zei dah si? Bawi Jesuh Khrih bak ka thei lo, ka thei lo, ka thei lo tiah voi thum tiang a hlaw ve mi bak Jesuh Khrih bak a ka hrim in a hlaw ve mi Peter a rak si bal. Paul Paul le ngaingai tak a nunnak a tuak sa hmanh u amah tluk i a sualmi an um la lo tiah ka ruah cu kei cu. Zeicahtiah Khrihfa mi vialte dawh a hremtu hna si cu ee. Khrihfa hrem timi mu Jesuh Khrih a zultu dawh hetchet le maw tiah a hrem cuahmah tu hna si caah ata Jesuh Khrih zultu dangdang hna kha Khrihfa an hrem lo cu anmah um don cio ko cu ṭhek an khawl ngunkhuai khawl an si ngunkhuai an khawl ko cu amah um don ko cu silo ani cu Jesuh Khrih a zummi bak nan i pai a rak ti hna lai e chet maw a ka hrem cuahmah mi hna sila tutan zong hi Jerusalem ah ka kal lai i Khrihfa mi pawl hremnak le thongthlaknak le thahnak nawl ca ka hal lai tiah cu calak ah ai thawhmi si. Mah cu calak i a kal cuahmah lio ah Pathian nih a kawhput mi si. Stephen te hna rak thah lio zong ah hin Paul hi a rak i tel ve mi si. Lamkaltu kan zoh tikah. Cucaah cun Paul rianṭuannak le a ruan ciami kong ah hin zoh tikah hin Paul nih Khrihfa mi hi tam nawn te rak hrem dawh a si i cun Stephen thah lio te pawl zong khuakhan lairelnak a rak i tel lengmang mi si i cucaah cun Paul nih hin biatak tein Khrihfa mi hna rak thahnak le rak hremnak ah hin a lu a lu in biatak tein khuakhang laireltu le rak titu pakhat a si ti kha Cathiang kan hmuh khawh kha cu pa cu Pathian nih a hon kawh tikah a nunnak a kal thluahmah atu Filipi a ngan pathum tu nai ka relmi ah khan ka u le ka nau hna hiti ka chim tikah hin ee ti ka tlin tinak zong si lo ka tling cang tinak zong si lo ee ti sihmanhsehlaw Khrih ah nutling patling a simi hna nih cun hiti khua kan ruah deuh awk a si cucu kan ruah dingmi cu hi si hnulei thil vialte kha philh i hmailei i kawltung lei kar hlan i hmailei i tlik tu kha kan i zuam deuh awk a si. Cuti ka ti tikah keimah zong he ka tlamtling, ka tling cang tinak a si bak lo hi aw. Sihmanhsehlaw kan i zuam deuh awk a si. Cuticun Khrih an tling patling a simi hna ning kan khuaruah ning a si awk a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, ni ni kai ummi vialte hna he a tlingmi kan um lo. A chambaumi lawngte kan si. Kam khat kan tling rua kan ti kam khat ah kan rak der ko cu. Ahohmanh a tlingmi kan um lo. Kan chungkhar zong a tling ngaingai lo. Kan nupi le zoh tik zong an tling lo. Kan va le zoh tik zong an tling lo. Kan fa le zoh tik zong an tling lo. Kan unau zong an tling lo. A tlingmi kan um lo Bawipa hmai ah. A tling lomi lawngte kan um kan si. Sualnak palhnak lawngte a dawmi kan si. Sihmanhsehlaw Paul bia kan i hlan a si ahcun hnulei thil kha philh zuam u. Nan tlin lonak le nan chambaunak lawng kha zoh hlah u. Khrih tlinnak tu kha zoh u law. Zeiti tu in dah Pathian lei an kar ka hlan la ka ṭhawn deuh lai ti tu i zuam u law. A hmun zungzal mi sui le chin hmuh khawhnak ding tu ah hin kar hlang cio ko si i zuam cio ko hna. Cuticun khua kan ruah deuh awk a si. Pathian rian zong hi nan tlin tikah kan ṭuan te lai nan ti a si zeitik nan tling la lo. Cucaah nan tlin lo bupi hin Nan ti khawh tawk tein Bawipa sunpar le ngannak ca tu an i zuam cio ko u ti kha hi nih hin a kan cawnpiak deuhmi a si. Cucaah ka bia ka fun a si ahcun kanmah si loin Khrih tu hi cuan ko hna sih, zoh ko hna sih la. Kan hnulei thil vialte le kan chambaunak vialte hi philh i zuam hna sih la. Pathian ṭhawn le ngannak tu hi i bochan in kar hlang ko hna sih. Na sualnak nih maw, a luan ciami nih maw, didernak nih maw, na chungkhur khar nih maw, na thazaang in der ter sul hlah seh. Khani khan maw i tlaihter hnin sawh hlah. Kan tlin lo bupi hin Bawipa hmai tu an i zuam ko hna si, kar hlang ko hna si ti hi tuzan caan ah thazaang pek le sawm kan duhmi hna si. Ṭhami um si le Bawipa in thar thluachuah dah kan pek piak ko seh. Amen.